Iti Damdamag Region 2, construction ti Skyport Project ijay ang Baguio Nueva Vizcaya marugyanan. Night flight iti kawayan ken Tugigaraw Airport, manamnama ang marugyan ita atawan sigun iti kaap. Daytaken da dumapay at damag iti Region 2, isang bay ni Dayan Monica Tukay. Manamnama ti panakairugi ti konstruksyon ti Skyport Project ijay ang Baguio Nueva Vizcaya nga agatad iti 25 million pesos. Babaan iti daytoy, mapadoras ti turismo ti probinsya ken agserbi ti munisipyo kas top spot para iti paragliding ken adventure activities. Ti proyekto ket ipatumpal ti Department of Tourism iti sidong ti Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Agserbi ti ang Baguio Skyport kas tourism hub apakay tampukan dagiti napintas a buya ken kultura ken matulungan matlang amay paayan dagiti residente iti trabaho. Impaayan ti Department of Agriculture Region 2 ti 4 units citrus nursery iti Malabing Valley Multipurpose Cooperative iti sidong ti High Value Crops Development Program General Appropriations Act of 2025. 8 million pesos ti gatad ti proyekto nga adaan panggap as suportaran ti produksyon ti quality planting materials ken papigsaan ti sustainable citrus production iti rehiyon. Babaan iti daytoy, adado man nalon ti may paayan iti gundaway amang palawa iti produksyon da, mangpaado iti matgadanda ken mangidanon iti dekalidad a citrus iti Nueva Vizcaya iti merkado. Imunan a nabigbig ti ili ti Kasibu kas Citrus Capital of Luzon. Asidaga na may jaya ti night flight iti Tuguegarao City Domestic Airport, ken Kawayan City Airport gaputa malmalpason ti maar-aramid a control tower, amanamnama a malipas ita abulan. Malmalpas matlaangan ti airport control facility ijay Kawayan. Sigun iti ahensya, dumaran iti 700 a pasahero ti mabalinan nga iakomodar ti pasilidad. Manarimaan mat ti repair amay patpatumpal iti Basco, Itbayat, Palanan, ken Bagabag Airport. Napaawid dagiti pasahero nga adda iti Basco Airport nga agur-uray iti Mercy Flight da. Sigun iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, agdaltalinaed nga on hold ti flight da gapo iti napigsa nga angin iti probinsya ti Batanes, alimabas iti standard safety limit ti eroplano. Naipasigurado mat kadagiti pasahero nga agtalinaed ti slot da iti kanito, asumayaat ti panawan. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.